How do you end tú nuair a scóráil tú cool? Go. Yeah! Yeah! Cé agah a bhuach I dtrí de líro de sneachta? Tá an lábhín níos mór na anis agus tá me se an déan a líro de sneachta mór. Beidir me se. No, tá mó ceann. What is it? Me se. Me se. Is bandam cé go tapíos atá si bicád. Yeah. Cé bhuaigh an sin? Me se. Nuair tá na héanaí ag denmh turann, cad atá ag tarlú? Ceapan ghfuil tríd ag caint tá sé teangéil gursúla Spáis. Léon daoine canna éir má bhain sé má blatlam bia. Tá siad ag caint. Ceapan muid go bhfuil siad ag canna ach tá siad ag caint. Tá teanga eile acu ach níl is a gcuine.